hermoso y bunita, pintoresco Manica di Alto Vista, Pa Misa di Santana, tradicion di un pueblo asina bunita, de sitionan yen di calor humano, Sabaneta di Curico chiquito, Aruba, Linda pensa semper riba bo, Aruba, Dushi playa tambe bo carnaval. Aruba, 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 Aruba. Que una cabalia contento, diadomingo den tur centro, riba e tono di un ca'i orgel, cu cilindro Engel o Dobel, dushi pan bati y maishi rabo, dushi platonan, criollo y bravo riba dia di San Juan, nan ta dere gai, pasando e rom, blanco que toma. Aruba, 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 Aruba. Oranjestad, bo capital, ta situa hopi centro comercial, Plaza na Rondona cu fachada magistral y mercancia den caya principal. Tur caminda bunita paisahe, prueba di bo gran corahe, Parti Manchebo, Boca Grandi y Malmón, mes bunita cu yama nos Ayarico. Aruba, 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 Aruba. Muchísimas gracias. Nochi, cu ambiente y alegria, aki nos ta yama bo nochi, bon bini na bo programa preferi Magia di Pasco, awe nos ta live, bibo y directo pa bo, na un lugar completamente nobo, nos ta bay laga bo ser conoci aki rato, un lugar cu Aruba ta warda riba dje, tur hende muhernan, ta warda riba un lugar asina aki, y nos tin awe nochi pa bo, ta combersando cu e propietario, cu ta encarga cu e negoshi, pa asina abo, mañan caba, por bin haci bo compras akinan. Nos ta for di You and Me Lingerie. Esey ke men cu nochi bo ta mira cos tan bunita pa hende muhe, lingerie pa hende muhe. Awe den nos seccion di Magia di Pasco, ya caba nos a habri cu ambiente, paso Maruba, ta parti pafo pa asina aki deleita nos durante henter anochi cu bon ambiente, bon gaita. Ya caba bo sinti e vibracion di fin di siman ta december. Luna nobo, shona, un aplauso pa december, por fabor. December, a drenta ultimo luna di aña 2023, a luna 12, y esey ke men cu nos falta 30 dia pa nos cera 2023 cu Dios drama bendicion riba tur hende. E 30 dianan aki pa hunto nos drenta 2024. Awe bisti na color di ayaka. Mi kier yama saludos cordial na Xiomara Everon hunto cu nos awe nochi pa aki yama bo bon nochi di un alegria enorme. Bon nochi. Ambiente, ambiente. Ambiente. Feliz nochi, feliz nochi cada un di boso. Y manera menciona, nos ta feliz y contento di por comparti un otro show mas cu boso. Danki pa tur tur anochi den cada edicion di Magia di Pasco boso tur cu nos y bunita mensahe cu nos keda haya. Esnan cu semper ta sigui nos Ivo den chat group nan cu nos tin nos na tra hopi cu chat group cu nos tur dos den jenka. Hopi danki pa asina aki tur tur edicion di Magia boso nan ta hunto cu nos. Nos kier recorda televidente di parti di Telearuba Canal 13, nos tin un anuncio cu e sorteo di Cachi di Lotto un rato pasa. Nos lo bay wak e resultado den pantaya anytime, ke men durante transcurso di Magia di Pasco, pues nan ta. pendiente pa e sorteo di Cachi Cachi di Lotto pa Deporte durante Anytime bo por spera e resultado den pantaya aki na Magia di Pasco. Ke men keda den sintonia ku nos pasobra nos lo pasa e resultado di e sorteo di Cachi Cachi aki rato. Papiando di esei nos tin nos sekshonnan tambe di Magia di Pasco. No lubida bai riba Facebook page di Telearuba pasobra ei riba bo ta mira e sekshonnan. Sigur ku si, i naturalmente un di e sekshonnan hopi gustá i nos ta keda pidi abo tambe den momentonan ki saka un portret mustra nos kon ful famia òf kolega di trabou boso nan ta disfrutando di magia di Pasku ku nos dos den background así ku bo ta hasi un portret kreativo. Pero ta leuk mustrando nos ku bo tambe ta kompartí huntu ku nos kada transmishon i abo tambe ta partisipá ora pa haya bo basket yená ku produkto. Naturalmente nos otro kampaña tambe ta e gesto di bondat. Un hende òf diferente hendenan ku bo konosé ku ta hasi konan bon, bo sa di kurason, pero nunka no ta wòrdu rekonosé òf nominá pa esaki. Nos ta invitá abo manda nos inbox nos e personanan akinan pa nan tambe por risibí nan basket. Selebrando bida ku magia di Pasko ta kla pa kuminsá ofisialmente. Awe djabièrnè nos ta na Metro Mall Televidente pa ser eksakto nos ta awe na You and Me Lingerie Boutique, mi kier a yama Idimar. Huntu ku nos awe pa asina ki e konta nos un tiki di tur lokual ku nos por bai mira awe nochi den un tienda masha bunita mes, un tienda nobo na Metro Mall aki na Sasaki. Idimar, bo nochi, bon bini, pa nos ta un plaser di ta akinan. Bo nochi, danki pa bosonan ta akinan serka nos. Si, asina mes, nos ta You and Me Lingerie Boutique, nos tin, nos ta ubiká na Metro Mall, banda di Taco Bell, ta un mall nobo ku a kaba di habri su portanan pa nos tur. Y nos tin aproximadamente ocho aña caba, prome di februari 2024 nos ta haci ocho aña, den lo cual cu nos ta orguyoso di ta na den e mercado. Y awe nos ta bay wak diferente, no solamente lingerie pijamanan, pero tambe nos ta bay educa. Duna un tiki informacion riba lingerie, vooral e parti di e sosten, ta importante pa hende muhe conoce su curpa, sa ki cupnan nan ta usa, e hanchura tambe hopi bes di e lomba, tur esaki nos ta bay duna conseho riba dje. Sí, korekto. Akinan no ta solamente un store unda e persona ta bin buska un beha. Nos ta bai mas den tips, nos ta wak e size korekto di e persona, nos ta wak tambe kon, ya, nos tur ta hende grandi, nos tin nos tin un pecho mas grandi ku otro. Nos tin tambe, nos ta duna informashon tokante bòb, kon hopi importante ta pa bo por chèk bo pecho tambe un bes pa luna por lo ménos, eduká bo mes pa bo por Wak bo pecho, hasi takto kuné pa bo por ban bisa. Ami tin un un lema, Spar tempo pa bo spar tempo ku bo famia. No laga kosnan yega na ultimo ora, anto era despues bo ta na man na kabes. Si bo ta kuminsá chek bo pecho di trempan, bo ta haya tempo pa bo disfruta ku bo famia. So akinan nos ta hasi hopi énfasis tokante esei. Y p'esei nos ta duna flyer, nos ta papia hopi cu nos clientenan. So e ocho añanan cu yu ami ta bay haci, nos tin hopi historia bunita cu nos clientenan. E no ta solamente ami kier esaki, no, nos ta bay mas, nos ta haci famia akinana. Hopi bunita mes di educa y yuda nos damanan akinan na Aruba, Ivo. Definitivamente, ora nos ta papia di sosten BH y di mar, nos ta papiando di tur size di BH cu bosnan tin akinan? Si, corecto. Mane Sa ku beha ta kuminsá di seis 28 di lomba te na te na 58 i kòp ta kuminsá di letter A te na letter L. So kiko ta pasa nos pechonan tin diferente sizenan, tin ku ta 32 A ban pone asina, pero tambe tin hende muhé ku ta 32 L. So ta hopi e sentimeternan ku ta hasi diferensia den e beha. I lo mas importante ta Kon pa bisti beha? Pasobra hopi di nos hende muhernan nan no sa kon pa bisti beha. Ban bisa un voorbeeld, tin un persona a bin ku un lomba asina chikito, no mi ta un 42 pasobra su bubisnan ta grandi, pero na akinan serka nos ta kai solamente un 34, ban bisa un letter F, pasobra e letter ei ta existi. Pero ta centimeter informacionnan cu nos tin cu duna na nos clientenan. So cada cliente akinan cerca nos ta dura un ora aproximadamente di tur informacion cu e persona ta sali di akinana. Awor ora nos ta papia di lingerie tambe no, nos ta papia di diferente tipo di lingerie. Bo tin e lingerienan cu bo kier sorprende un tiki mas sexy, tiki mas nos ta bisa extravagante y bo tin esun un tiki mas serio. Bosnan tin tur dos tipo? Si. Mi ta spera mas si mi pregunta bon. Xiomara? Tin pa tur gusto, tur edad. P'esei Y mes. tur dama tin su estilo. Ta mescos outfit. Tin hende ta gusta bisti sexy, tin hende no. Y tin hende ta ta tene cuenta cu e comodidad tambe. E mester ta, bo lingerie mester laga bo sinti comodo. Si e no ta comodo, e no ta pa bo. Boso tin pa tur dos gusto? Esei ta te Si, pregunta. nos tin regular. Si, no, Xiomara a interrumpí mi honde mi pregunta. Eigenlijk nos no ta bay asina den diep pa bisa asina sexy, asina. Ok. Nos tin lingerie cu ta cay den comodidad di tur hende muher. M'a comprende. So esey ta e parti mas principal. So e hende muher tin awor di bisti un lingerie nan mester sinti comfortabel y cu nan por disfruta e momento ey. Paso, pakiko mi pregunta? Mi sa si mi camarógrafo por bay, mi camarógrafo por bay den e showroom. Paso mi a mira un mama Claus basta sexy den showroom. Dus e ora mi di, laga mi puntra, bo ta comprende? Prome cu bo mira, bo no a mira kes bon, No, mi a mira mama, mi a mira mama Claus sexy. Ya, ya mi, ya mi a imagina Xiomara den, den dje, bo a comprende? Dus, dus, bo ta wak awoki, bo ta wak den pantaya. Dal bay di mara. Bueno, aña pasa nos a haya un par di baby dollnan den dental. Ok. Den style di Klaus. Ok. So cos cu a bay asina Lihe. fast cu nos no a ripara mes, pero si nos ta haya nan, entonces nos ta sexy sexy. Dus bo tin, bo tin nan ahí di mar? Nos tin. Ok. Ba wak mi pregunta ta relevante, Xiomara. Ok. Dus tin tambe e parti di sexy cu nos ta bay mira ki rato ta bay tin un mode show cu Idimar y su team a prepara. Dus nos kier a dis pa abo keda den sintonia, e damanan naturalmente So ta bo ta bistié, pero e kabayeronan tambe mag di tin un di bisa, tòg? Claro, bo sa, Ivo, ku ocho aña pasá lingerie tabata un tabú, no? So hende hóbennan no tabata bai kumpra un lingerie pa nan kasá, e tabata manera un, ok, manera ki mi hasi? 2016 tabata, nos a habri nos portanan, nos no a haya ningun hende hòmber. 2017 nos a cuminsa haya un par. 2018 nos a manda un campaña. E hende homber cu ta bin cumpra lingerie pa nan casa ta haya un regalo. Dicho y hecho, 2018 a cuminsa habri porta pa hende homber por bin cumpra nan lingerie pa Y nan nan ta casa. bin cu yen berguensa. Yen di berguensa, pero aki nan. Cumpra lingerie pa bo casa? Sigur no, Ok. sigur no. Y ma wak un kiden caba cu mi tin cumpra p'e. Ma wak un caba. Ok, awel nos ta cla caba. Anto nos a, bo sa, nos a cuminsa cu nos. No cu e persona, e hende homber cu ta bin cumpra, ok, bisa mi kisas ta bo casa. Ay, mi no, mi no sa, mi no, m'a lubida di Ata un check. potret, ata un potret. Ata e potret, m'a dice, ok, bo tin un tiki mas dice, hey, pa mi por wak mas o menos. Ok, e ora asina aki nos a yuda, so nos no ta purba di cera porta pa bisa, no, si e mene no sa su size, mi no por yuda bo. No, nos ta bay mas den dje, nos ta puntra si e casa ta gusta dental, si ta gusta un panty completo, si ta gusta un Baby doll sexy so nos ta puntra pa bo sa pa tin e comodidad y e confiansa pa e persona por bin bek cerca nos. Nice. Idimar, contento di por ta na bo negoshi awe nochi. Danki pa tin nos. Masha danki. Aki rato tin e prome bote show, no perde televidente, e ta bay ta super super nice mes aki for di Metro Mall, nos ta un mall mall nobo na Sasaki, nos tawata kinan caba un par di dia atras y nos ta back awe bibo y directo na Sasaki Metro Mall. Esaki ta You and Me Lingerie, kaminda ku bo tin lingerie pa tur gusto, manera ku nos a papia un rato pasai. Nos a bai break komersial, no bai un kaminda, keda ku nos, pasobra nos tin hopi mas pa bo anochi den bo programa preferí, Magia di Pasku. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Flossy Surreal, Maybelline New York. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba. Laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Y nos ta bek akinan for di You and Me Lingerie caminda cu nos ta cla pa bay mustra bo locual cu ta nos behanan, e branan cu nos tin especialmente pa bo y con abo tambe mester por sa of si bo no sa awe ainda e size corecto por ta bo ta usando esun robes. Nos ta bay duna bo hopi informacion durante e momento aki y algun tambe di e modelonan cu ta bay ta luciendo diferente, por ehemplo pijama, pero tambe nos branan cu ta hopi importante. Sí, corecto, asina mes. Manera nos nos ta nos tin hopi di e marcanan pa misa cu ta Europa y tambe nos ta nos tin marcanan di Merca, pero un di e marcanan cu nos ta purba di pusha hopi ta ambos, pero mas mas cu mi ta gusta ta Elomi, mane e modelo tin bisti awor aki, e ta un Elomi un full coverage, den locual cu ta duna full e support cu e mester y principalmente cu e no ta laga nada sali ni na banda, ni ariba, ni nada, so aki nan nos ta purba di e beha duna tur e support cu e mester tin. Tin hende muher no ta gusta e parti di hero den e support di e beha. Esaki tambe ta e caso? Boso tin esunnan sin hero? Si, nos tin tambe di marca Elomi tambe. Awor aki nos a caba di haya coleccionnan cu no tin hero pero tambe ta duna e mesun calidad di support cu e tin. Y akinan nos ta bay, por ehempel, ki size nos ta papia akinan? Akinan nos ta papiando di un 42 di lomba, cup G. Gei awor. Si pasobra hopi hende no sa ku e kòpnan ta bai hopi lèter, pero ta difísil bo haya na Aruba. No skucha bon damanan, ta difísil bo haya kòpnan, foral ora bo tin e pechonan poko mas grandi, bo no ta haya e kòpnan aki fásil. No, bo no ta haya nan. So kiko ta pasa, anos ta e úniko lingerie store ku nos tin e sizenan aki. I bo ta bai un otro kaminda, e ta difísil pa nan por tin e lèternan ku bo mester i aparte di esei, Locual cu bo tin cu bay na un ayudo cu bo mester tin tambe. So, akinan solamente bo ta haya e ayudo pa nos por check e size y e BH corecto. Na e momento aki nos tin mustra bo algun BH cu nos tin den store. Esaki ta specialmente por ehempel pa e cupnan poco mas grandi. Pasobra nos ta bolbe menciona esaki y e no ta un secreto, e ta dificil ora cu bo tin pecho grandi na Aruba pa haya size corecto. Y di mar. Anto akinan nos ta duna algun ehempel di size corecto. Hopi bes un hende ta scucha cu por ehempel nan ta 34, nan ta 36, esey no ta e grandura di e pecho. Esey ta e hanchura di e lomba. Loke ta e grandura di e pecho ta e cup. E cupnan ta cuminsa na A bay atrobe te na L. Esey ta e grandura di e pecho. Kisas bo ta bistiendo un beha cu ta trek bay ariba patras di e lomba, e no ta bon beha. Otro beha cu ta keda cay cada rato, No ta un bon beha. E cup ta primi bo, manera Edimar a menciona un rato pasa, e ta sali na banda, tampoco no ta bon beha pasobra no ta bo size. Y cu ta sali ariba, pasobra bo a mira si bo ta bisti un beha cu riba dje bo ta bisti un blusa, antora bo ta wak cu bo pecho ta pasa over di bo beha y bo blusa bo ta wak e pecho, bo ta wak un montaña aki nan, so logicamente no ta bo size. So semper ta importante pa bo sa Kon bo mester bisti un beha? E kalidat di e beha tambe ta importante, pasobra si bo ta kumpra un beha barata, kio ta pasa e ora mihó bo kumpra algu di bon kalidat, e ta dura bo mas, pasobra den eksperiensia ku mi klientenan i ku ami mes tin, e behanan di nos ta dura di tres pa kuater aña. I esei ta e idea, no? Ku bo por lab'ele, sea bo ta lab'é, tin hende ta hasiel den labanan delikado, pasobra ta asina mester ta, pero tambe ora di hink'é den dryer, e tin, si e ta un beha di un kalidat inferior, e por shrink, no, den dryer. Anto esei tampoko no ta bai ta komodo pa bo. Ke men, un bon invershon ta ora ku bo ta sinti ku bo lingerie ta kumpli ku tur e eksigensianan ku abo tini. E mester por kumpli ku esakinan. Sí, korekto. Anos ta papia hopi ku nos klientenan pa nan por laba e beha na man. Principalmente esunnan cu tin strapless bra cu ta bin cu cuater silicon den lomba na rand di e pecho pa nan laba nan na man. Pero anos ta focus hopi, nos ta papia hopi cu nos clientenan, laba bo beha na man, e ta bay dura bo mas. Y si bo por tambe no hinca den dryer, miho juist esey bo mester colgue of seque den aire liber paso si pasobra ki ta pasa ta dryer tambe atrobe tin tendencia di daña e material di e beha. Correcto, asina mes. Mas miho bo labele na man, bo ta colguele den baño mane cu ta un faha, e mes ta seca. So si bo ta ban bisa si bo ta drenta baño bo sa cu ok bo ta tara cinco minuut, tuma cinco minuut mas e ora pa bo por Laba bo beha bon laba y colguele mane cu ta un faha y mainta trempa e ta seco caba. Y di mas nos ta bay ta mustrando algun di nos behanan cu nos tini den store un rato asina aki pa boso wak cu nos tin atrobe e style ta cambia depende bo gusto kico bo kier cu prints bo ta haya e parti vooral e parti cu lace hopi hende muhe ta gusta lace pasobra e ta sexy pero e ta femenina bo tin e parti tiki mas sedoso silk bo tin tambe sostennan cu bo ta wak na e momentonan aki ta mas Atrobe bo tin hasi sports bra ku ta hopi importante. Tin hende muher no kier sinti e moveshon mes ora nan ta asina aktivo bezig di nan pecho. Keme nan kier un sosten ku ta wanta bon. Estilo di un sport bra tambe nos tene i tambe nos tin den store sports bra nan tambe no? Sí, korekto. Nos tin ban bisa manera esaki ta un marka por fight Ku e e tin balen pero e ta duna bo ful e suport ku bo mester tambe. Tanto na banda ku bo por salta, bo por kore binti kilometer mes, nada e lo bai sali, nada nada di nada. Esaki ta bunita. Nos ta bai un rato, nos tin pasa un tiki ki bandanan pa nos bai yama nos modelo kaminda ku nos tin lusi un otro pijama pero atrobe un otro style di di beha. Sí, korekto. Esaki ta un parfait i e ta un cuarenta G tambe. Den e kaso di dje tambe e ta kai den e mesun size. Pero korda ku no tur beha ku bo ta kumpra serka nos e ta kai den e mesun size. Tur e ta varia dependiendo e model, dependiendo e korte di e balen tambe. So tur e ta varia. So mane esaki ta un un balkonet pero e ta dunele tur e suport tanto na banda dilanti nada ta sali Y na banda tampoco. Y tambe nos tin esaki ta un un rope ta no bo ta haya e rope nan tambe cu hopi hende muhe ta busca pasobra e ta mas facil por ehemplo ora bo sali for baño of ora bo ta djis na cas ora bo ta bay make up ainda bo no ke bisti bo paña pa bo susha esaki keme e rope nan ta ideal. Si corecto e rope nos tin rope nos tin set tambe cu ta bin cu su short ta bin cu su top ta bin tambe cu e rope esey tambe nos ta tenele. Y tur esaki abo tambe por combina no mix and match por ehempel bo bo beha cu bo panty dus bo bo mes ta haci un no debe un conhunto di esaki. Si corecto nos ta busca un panty cu ta por match cu e beha anto ora esey nos ta haci e combinacion. Esaki ta ideal anto nos ta duna nos modelo danki pa asina aki a mustra nos un rato locual cu nos tin den store. Esaki ta un parti chikito pasobra atrobe nos tin mas hopi mes. Por ehempel e temporada di fiesta mi ta mi mag i di mar coy un par pa mi mustra pasobra bo sa tin hendenan cu ta gusta temporada festivo Pa asina aki lo sinti ki mas sexy. Esakinan tambe bo ta haya un otro propuesta. Mi ta bai mustra un mas, wak. Esakinan ta bini manera e three piece nan den den one. Nos tin un variedad masha grandi atrobe den size, pero tambe den gusto. Pasobra tin hende muhernan ta gusta por ehempel, net patras di markinan, ma wak esaki mi a gusta tambe. Den color bo ta wak lace atrobe ta full set, esaki ta full un piece, anto ta hopi leuk. E ta laga bo sinti femenino, bo sinti bo komodo i hopi bes e ta depende i di mar di lokual ku bo outfit ta. Paso esei tambe bo tin tene kuenta kuné. Sí, korekto. Tur kos ta depende di e persona. Kon e persona ta sinti komodo, esei ta e parti mas principal. I tambe kabe destaká tambe ku nos nos tin nos mesun marka di pijama tambe. So nos a traha tres tres biaha nos mesun markanan. Den actualidad nos ta bezig trahando e siguiente, pero tambe nos tin nos mesun marca. Y e finalidad ta pa aki dos aña nos por yega na nos mesun marca di BH. Hopi nice mes, esaki lo ta hopi great, pasobra pa ocho aña largo bosonan ta yudando hopi dama. Konosé bo kurpa, konosé bo pechonan, kuida nan, pero tambe un bon bra pa asina bo sinti bo konfortabel i no malográ nan. Un otro propuesta promé ku mi pasa pa Ivo, mi a gusta esaki, ta hopi bunita, e ta delikado, e ta ègt femenina i hopi damanan ta gusta tipo atrobe di lingerienan asina aki ku ta ègt destaká e parti feminidat di kada hende muhé. Tur gusto nos tin algo special akinan. Correcto, asina mes. Akinan den tur aspecto nos ta purba yuda na tur hende muhe cu por nan kier sinti of ya confortabel, confiable den nan mes. Sigur cu si. Bunita. Si ay nos kier pa abo tambe sinti bo bunita, pasobra bo ta bunita. Bo ta un ser precioto, precioso, divina, un ser cu Papa Dios a duna bida y salud, cu awe nochi nos ta celebra di ta un hende muhe. Pa ora ki nos a pasa pa Ivo pasobra nos tin musica, ambiente, entretenimiento durante di magia aki. Y nos ta parti pafó televidente akinan na Metro Mall tin un ambiente masha dushi mes. Hendenan a yega cerca pa mira Maruba su presentacion awenochi y pa nos ta un placer pa prome biahe aña aki tin Maruba hunto cu nos. Nos a laga nan presenta e prome cancion despues mi ta conversa cu el chino Rafael pa asina e conta nos un tiki mas di Maruba y nan presentacionnan cu nan tin pa aña binti 23 akinan. Semper ta un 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 grato placer pa tin nan. Nan ta toca un gaita masha dushi mes. Anto awe nan ta deleita nos cu nan presencia den e programa Magia di Pascua for di Metro Mall. Ke men si bo ta saliendo for di cas pa mira e diferente luznan rond, nos kier a invita bo pa asina bo tambe yega cerca aki na Metro Mall para bo auto. Ya tin un grupo di hende cu ta mirando nos y mirando Maruba awe nochi. Televidentenan tur, Ata aki, un biaha mas, un cancion di Maruba. Gaiteros reales Maruba, ya no llores mas, entregalo todo por tu familia, por tus valores, la felicidad. Es la felicidad y el corazón se le rindió honores. Ya no llores más. Si te sientes solo en algún momento del día a día, pues recordaría y asimilaría bellos momentos en soledad. Ya no llores más. Mira que la vida lo más bonito es andar de frente. Rompiendo barreras, brindando amor y ser buena gente. Demostrando al mundo que en el amor lo doy todo y mas. Ya no llores mas. Y ser positivo, trabaja duro, tenlo presente. El amor es puro, no tiene dudas y no es ausente. Todo lo puede, levanta el rostro y no llores mas. Ya no llores mas cuando la rutina del día a día te agobie el alma. Tienes que luchar y pensar que siempre toda la vida trae paz y calma. Ya no llores mas si te sientes solo en algún momento del día a día, pues recordaría y asimilarías bellos momentos en soledad. Ya no llores mas, mira que en la vida lo más bonito es andar de frente, rompiendo barreras, brindando amor y ser E televidente mientras cu tin ambiente parti pafo akinan na You and Me Lingerie Boutique aki na Metro Mall. Manera cu nos a bisa bo na inicio di Magia di Pasco un ora pa otro nos tin cu interumpi nos programacion pa nos bay pa e sorteo di Cachi Cachi di Loto cu un rato pasai no a bay y awor aki nos ta cla pa pasa pa e sorteo di Cachi Cachi pa asina nos televidentenan y tur hende cu tabata pendiente pa e sorteo di Cachi Cachi por mira esaki. Aki musica ta keda pa tur hende cu ta akinan pero nos señal di Telearuba ta bay mesora cu e sorteo di Cachi Cachi. Wow, esey tabata e Gaita Maruba hunto cu nos awe nochi televidente disfrutando berdad di un ambiente awe aki for di Metro Mall na You and Me Boutique. Mi kier a yama El Chino hunto cu nos awe, Rafael, pa asina ki nos combersa un tiki di Maruba. Rafael, bo nochi, con ta bay? Bon, e abo? Ami ta hopi bon. Conta nos un tiki di Maruba e aña aki. Bueno, el año, Maruba es una agrupacion de muchos años. Cuantos? 26. 26 aña ta hopi. El tiempo de Mama Rosa, está. Verdad? Arugaldo, toda esa gente, bueno. Y me siento muy contento de, de deleitar al pueblo de Aruba con nuestra gaita Maruba, la gaita tradicional, 100%. Fantástico. Maruba 26 aña. E mesun hendenan a keda cu bosonan? No, no, varía, sí, varió. Hay nuevos, hay muchachos nuevos, jóvenes. Hay unos que ya no están, como Junior Refuñol, que era nuestro director, y ay, ya han fallecido ya. E ta, e ta dificil pa tin un gaita na Aruba, pa wanta un gaita activo na Aruba? Sí, sí, porque he tenido músicos que ya se hacen profesionales y abandonan la agrupación para ir a otras agrupaciones o ellos mismos formar su agrupación. Hay demanda para gaitas acá en Aruba? Sí, sí. Sí hay. Sí hay, sí hay. ¿Por qué tenemos muy pocos gaitas acá? Este año de verdad es una tristeza. No sé, no sé eh, por qué ha decaído la, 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 las gaitas este año. No, yo no entiendo por qué, eh, pero vamos a luchar para que claro, se vuelva a levantar. Claro que sí. Si la gente quiere que ustedes hagan su presentación, ¿a qué número deben llamar? Deberíamos llamar a Patricia, que tiene el número, después se lo daríamos okay. para que lo anoten. ¿Quién es Patricia? Patricia Vega, nuestra manager, ella, la jefa. Patricia, vente por acá. Asina cu nos saluda Patricia tambe awe nochi, e ta manager di Maruba. Bon nochi, con ta bay Patricia? Bon, masha bon, danki. Conta nos e number cu hendenan tin cu yama si nan kia bookings pa bos. 561 5594. 561 5594. Mi ta ripiti, 561 5594, corecto? Sí, exactamente. Danki Patricia. Na ordo. Awo, tenemos un cumpleañera, o no? Sí, la, ¿Quién la, está de cumple hoy? la, la reina de la gaita. ¿Qué podemos, ¿Qué podemos tocar para la reina? ¿Un, ¿Algo de cumpleaños? ¿Tenemos algo ahí en el repertorio? Algo de cumpleaños para la reina que está de cumple hoy. ¿Cómo se llama? Ana Parra. Ana Parra. Felicitaciones, Ana. Felicitaciones. Ana está de cumpleaños, de cumpleaños. Mira aquí. Pa bien, Ana. Todo es calor y alegría, qué noche tan dulce y grata. Con mi felicitación, Ana, yo te canto a ti, deseando que pases hoy un cumpleaños feliz. Felicidades, felicidades, hoy te desean amigos y familiares. Y tú bien sabes que la mía es especial, un cumpleaños que nunca vas a olvidar. Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Cumpleaños feliz. Danki, danki, danki. Espectacular, pabien Ana. Hopi bendicion, hopi salud. Ana cumpli aña awe nochi, anto Maruba a dun'é naturalmente su felicitacion awe live pa mundo completo y Aruba mira. Maruba ta toca campeon, e gaita tradicional ey ta keda zona unico. Anto awe nochi nan ta cu nos, nan ta bay tin mas presentacion aki rato. Nos ta bay awor aki pa Superfood, televidente, pa nos mira kico Superfood tin pa e temporada aki di fin di aña. Ora cu nos bolbe, nos tin mas mode show, mas informacion aki for di You and Me Lingerie Boutique y tambe mas di Maruba. Keda cu nos, esaki ta Magia di Pasco, bibo y directo for di Metro Mall, aki for di You and Me Lingerie Boutique. Esaki ta djis un parti di loke bo por haña akinan na Casa na Superfood pa loke ta trata decoracion pa bo temporada di Pasco. Pero nos akinan na Intertoys un biaha mas pa asina nos por mustra bo dicon Intertoys ta departamento di mas miho pa bo busca e regalonan pa Sinterklaas. Y si bo a comporta bo mes henter aña y bo nomber no ta den buki famoso di Sinterklaas, pasa aki na Intertoys y cumpra bo regalo pa Sinterklaas. Pa e dianan di fiesta, Intertoys a trece un version nobo pa loke ta trata regalonan pa e mucha homber di cas. Y akinan na Intertoys tin un variacion grandi di koe hunga, pero specialmente mi ta invita bo pasa akinan pa bo mira e coleccion grandi di Nerf guns cu nan tin. Pais ta trece pa e damitanan di cas un coleccion nobo y grandi pa loke ta trata e marca Created. Wanneer bo sta mira tin un coleccion di make-up y di accesorionan. Y no lubida e tan gusta seccion di Barbie. I bo a mira i skohe kaba kiko bo ta bai bin buska akinan na Intertoys. No lubida ku bo Superfood Card bo por bin kinan ku kada kompra di sinkuenta florin lo bo partisipá den nan kampaña di Shop, Scratch and Win. Nan ta habrí ful dizèmber ku algun eksepshon ku lo bo por mira i haña den bo revista di Superfood ku siguramente lo a yega bo kas kaba. Magia di Pasco. I nos ta bek televidente awe nochi pa nos konta bo di un fundashon ku ta hasiendo un hopi bon trabou aki na Aruba. Nos tin trahador sosial Nathalie Tromp huntu ku nos awe pa konta nos un tiki di e fundashon aki. Nathalie bo nochi, bon bini den e programa. Konta nos un tiki di boso fundashon, kon yam'é i kiko ta e tarea di e fundashon. Bon nochi Ivo, danki pa e invitashon pa ta kinan awe nochi na You and Me Boutique ku tin hopi kos bunita pa tur hende. Mi ta bini di Centro Familia di Crianza Arubano, mi ta trahadó soshal einanan i nos instansia ta atendé ku kuido di kriansa akinan na Aruba. Dus nos ta buska famianan temporal pa wak pa muchanan ku sea ta den na kas i no ta bai bon na kas òf ta den internado i tin mester e ora einanan un hogar pa nan por bai keda. Mi ta bisa temporal pasobra mayornan ta haya e oportunidat di traha riba nan situashon pa asina e mucha por regresá kas. Lastimamente no ta tur ora esaki ta pasa i tin mucha ku e ora einan ta keda permanentemente na e famia di kriansa, pero un hues ta disidí esei. Ya. Kiko ta e rekisitonan ku un famia mester tin pa e bin na remarke pa haya un dje muchanan aki? E famia tambe tin su eksigensianan, laat mi pone asina? Sí, sigur. Pa un famia òf un persona por bira famia di kriansa, e mester ta. un persona ku ta biba na Aruba, no. Esei ta mama, tata òf no nesesariamente? No, no, e por E ta por un ta un hende persona soltero? soltero, un persona kasá, kompañá, no ta importá tampoko si e tin yu si òf no. Pasobra tur esei ta dependé di e matching. Kiko tin mester pa e mucha ku ta bai keda serka nan. Tambe un persona ku no a yega di kometé un delito, un persona ku ta habrí pa guia, pasobra esakinan no ta muchanan ku ta manera bo propio yu, nan ta muchanan ku a pasa den situashonnan difísil na nan kas di orígen i dor di esei ta importante ku nan ta habrí pa guia. Famia tambe ku. Awor m'a pega un tiki. Ta riba diesocho, sorry, bintiun aña di edat. Bintiun aña di edat i no ta importa kon grandi e persona ta, dus kon tal ku e por wak pa un mucha ainda. Sí, kon tal ku e tin un bon salud, anto ku e ora einanan e ta e ta willing pa tin pasenshi pa asina einanan dedica tempo na e mucha akinan. Boso ta hasi un research na e famia si tin e matching? Ora bo ta papia di e matching, Kiko esaki ta? Dus si edat, mucha hòmber, mucha muhé, esei esei bo ta papiando di matching? Nos ta hasi, mi persona ta hasi un screening na unda e ora ei na nan mi ta wak e e famia di kriansa, mi ta wak kiko e famia di kriansa ta bini kunele, a base tambe e ora ei nan di e famia su preferensia, pasobra mi ta tene kuenta ku edat, mi ta tene kuenta ku sekso. I dor di i mi ta tene kuenta tambe si e famia ta bisa mi un òf dos mucha òf tin biaha te asta mas. Pero mi ta wak tambe kiko e famianan por, e por karga e mucha òf e muchanan ke ta bai haya serka dje. Dus mi tin ku wak e orinanan lokual ku e mucha ta bin kuné i lokual ku e famia di kriansa tambe ta bini kunele. Awor Natalie, kon e situashon na Aruba ta? Bosnan tin hopi mucha ku ta ku mester di un hogar temporal òf permanente? Sí, Ivo. Konstantemente mi tin mester di famia di kriansa, pasobra ora ku un famia ta yuda un mucha, ta bini un otro einanan ku tambe tin mester di ayudo. Dus e mucha einan ku ta bini, mi no por ponele den e mesun famia einanan. Kada bes mi tin mester di un famia nobo. Awor akinanan nos tin un skarsedat enorme pa famia di kriansa i esei ta pone e orinanan ku nos tin muchanan ku e orinanan Tin ku keda den internado dor ku nos no ta haya famia pa nan. Nos tin mester hopi famia ku ta habrí pa mucha por keda permanentemente. Atrobe esaki nos no tin garantia ku e ta bai pasa. Tur esei ta dependé si e mayor ta traha riba su situashon. I tambe mi tin un skarsedat grandi pa famia di krísis. Tambe mi ta buska big brother, big sister. Esei ta? Esei ta mas tantu pa yuda muchanan ku dor di nan edat, dor di nan komportashon, e ta hopi difísil pa nan haya un famia di kriansa. Anto e ora einanan, e muchanan ora nos ta buska un persona ku ta willing di ta un role model, un ehèmpel, un persona di konfiansa, un persona ku ta buska nan de bes en kuando, manera un bes den un siman òf kada pasa dos siman. Anto ku e ora e ta bai hasi algu leuk ku nan, pero no solamente algu leuk. Paso den e momentonan tambe bo ta dunando e mucha atencion, bo ta scuchando e, bo ta bezig e ora e ta guiando e tambe. Hopi bon, dus televidente, si un di e tareanan ei ta yama bo, pasobra e ta eigenlijk un yamada, no Natalie? Bo tin cu sinti bo yama pa yuda. Dus e big brother, big sister por ta ta algo pa bo, cu bo ta bisa bo sa, un biaha den un siman of dos biaha den un siman bo ta sali bai come, bo ta haci algo leuk cu e muchanan aki. Nos ta papiando di ki edad mas o menos, Natalie? Nos ta papiando di edat awokinan generalmente mi ta buska famia di kriansa ku ta willing pa yuda muchanan di sero te ku diesocho aña. Manera mi a bisa mi ta nos ta tene kuenta ku preferensia den edat, pero manera e muchanan ku awor aki na nan tin mester di big brother, big sister ta muchanan di dies aña bai ariba. Dies aña bai ariba. Kimen si bo ta bezig ta wak nos i bo ta bisa no esei ta un tarea pa mi, mi ta sinti mi yamá pa ta un big brother of un big sister, Kòrda bon ta muchanan ku ya kaba tin sierto problema, sierto situashonnan ku nan ta den. Abo ta esun ku tin ku bai duna amor un bia pa siman, dos bia pa siman, naturalmente bou guia di Nathalie semper ku ta trahadó sosial i por ta e ta algu ku ta laga abo tambe sinti bon. Kiko nan tin ku hasi pa kontak bo Nathalie? Wèl, nan por yama mi na nos numbernan di telefon ku ta sinku ocho dos sero sero ocho ocho. Of sinku ocho dos sero sero ocho nuebe. Tambe nan por bai riba nos Facebook page Centro Famia di Crianza Aruba. Nan por manda nos tambe un mail na cfca at ceternot dot aw. I e ta importante pa bisa mi ta kere pasobra kuido di crianza ta algo hopi konosí den komunidat, e ta algo ku ta desde semper. I Kiko ta pasa ku hopi hende tin e pensamentu e muchanan kinan nan ta mala mucha, pero nan tin ku komprondé e muchanan kinan ta muchanan ku a pasa den kosnan difísil, nan ta muchanan ku. Ora ku nan ta bini serka bo, nan ta bini ku mester un ayudo. Anto e atenshon ku bo ta dediká na nan, e tempu ku bo ta hinka den nan, bo amor, bo atenshon, bo norma i balornan ta lokual ku ta yuda e mucha akinanan. I maske ku mañan e muchakinan por ta ta bai na mayornan bèk, abo a kontribuí na nos komunidat, bo a kontribuí na e mucha akinanan. Klaro, nos tur ta lanta un komunidat asina. Anto Nathalie su su petishon awenochi ta nan mester di famia di kriansa. Si abo ta un famia bo ta bisa ey nos ta willing pa yuda pa un un tempo pasobra ku manera Nathalie a bisa ta duna espasio na e mayornan mes biológiko pa nan por drecha nan situashon i e mucha ta bai bèk òf tin sierto kaso ku e mucha ta keda biba serka bo pero esei ta hues manera ku bo a bisa ta disidí esei. Nathalie. Un pregunta, no? Un tiki curioso tambe di mi parti. Bo a bisa un famia get attached na e mucha, anto tog e mucha tin cu bay. Bosonan tambe ta yuda e famia den e caso ey? Of e mucha ta keda den contacto cu e famia? Sa tawata tin caso asina? Sí, y nos tin famia di criansa cu a keda den contacto cu e mucha. No ta tur ora esaki ta posibel, ya. E cos ta cu Bo tin ku haya e mayornan habrí pa esei i nos ta trata tur nos posibel pa hasi esei paso e mucha manera bo ta bisa e ta krea un band ku e famia di kriansa nos ta trata esei lo mas posibel. Ok, fantástiko. Bo invitashon, Nathalie, a ta e kamera ei òf esaki, pa asina ki bo invitá tur hende ku a skucha nos entrevista i ku ta willing pa tuma un mucha, sea ta famia di kriansa òf big brother Big Sister, pa asina ki un bia pa siman, dos bia pa siman, hasi algu ku e muchanan di dies aña bai ariba ku ta den un situashon fastioso. Ya, masha danki. Mi kier hasi un yamada na tur e komunidat di Aruba pa asina einanan yama nos, pasa serka nos, hasi un afsprak, buska informashon serka nos òf subi riba nos Facebook page. Nos a habri december e temporada di di duna e temporada di di fiesta, anto lo ta bunita pa por refleha e e luna aki y por ta wak den boso curason manera cu Ivo a menciona y asina e wak si cuido di criansa ta algo pa boso. E ta algo hopi importante, nos tin muchanan cu echt tin mester di e tempo cu boso por duna nan, e atencion, e amor. Nos no ta pidi regalo, maske cu regalo tambe nan lo haya leuk, locual cu nos ta pidi ta echt e tempo, e dedicacion, un Lugar den boso hogar, un pida lugar den boso curason. Nathalie, masha danki. Danki pa e bon trabou ku abo tambe ta hasiendo komo trahadó sosial. Mi ta spera ku despues di e entrevista aki boso haya hopi famia ku ta willing pa tuma e muchanan aki temporal i òf permanente i tambe e parti di big brother, big sister ku boso tanto mester di dje. Un bia mas, masha danki anto hopi éxito, felis dianan di fiesta pa boso. Masha danki y igualmente pa boso y igualmente pa comunidad di Aruba. Danki Nathalie. Nos ta bay continua cu mas televidente, esaki ta net algo bon, bo no mester ta casa, bo no mester tin un famia, si bo ta un hende homber of hende muhe, soltero, soltera, y bo ta bisa bo ta riba 21 aña, anto esaki ta algo pa bo, bo ke yuda un mucha, bo ke dun'e amor, Tuma kontakto ku Nathalie mesora, bo ta bai riba nan Facebook òf e number di telefòn ku el a menshoná un rato pasai. Anos ta kontinuá ku mas di Magia di Pasku, nos ta bai Keke Department Store. Ora ku nos bolbe nos tin e di dos parti di Mode Show aki na You and Me Lingerie. Ey keke mega manda cura cabay tin sina hopi cono pa decora bo kerstboom ba cumpra bo kerstboom caba no preocupa bo pasobra aki nan nos tin tur cos pa asina aki bo decora bo kerstboom y asina mes nos ke invita bo so nos prijsnan ta e miho pa decora bo kerstboom nan mi cuminsa di biaha mustra bo cu keke mega mart nos a caba di haya tur cosnan super cute P'e temporada akinan, bo ke dekorá e mennan ku bo ke kolga, famia ke bisti si bo sa su pijamanan pa noche buena, anto bo mester kosnan speshal tambe, e asesorionan pa kas, pa bo negoshi. Ah, bo tin fiesta di noche buena? Laga nos akinan na Keke Mega Mart yuda bo, paso nos a haya konan super bunita, shonnan pa kas, pa dekorá pa bo fiesta di noche buena. Nos tin nos lusnan, nos tin tur e dekorashonnan. Anto e kos di mas mihó ta, nos tin e mihó preis. Nos tin vários paketenan di lusnan, si bo kier stringnan largo, bo kier stringnan kòrtiko, bo kier pa indoor, outdoor, nos tin e mihó dekorashonnan akinan na Keke Mega Mart. Anto bo sa ki ta dushi? Ora bo ta shòp aki den shònan. Bo descuento, yobida descuento. Anto, by the way, aparte di esey caba, nos prijsnan ta hopi abou. Hopi, hopi abou. Pasobra keke Mega Mart ta pensa cu e no mester yuda un grupo so. Nos mester yuda comunidad. Nos mester yuda famianan. Anto pa hopi aña caba na Aruba, dos brother kinan na doño di Keke Mega Mart, e tin un curason masha grandi mes, di berdad. E ta yuda hopi famianan dunando asina mes cu nos prijsnan ta hopi abou, e ta duna extra descuento. Bo sa pa tur hende por hiba locual nan mester p'e temporada kinan. Bo ke haci mane un wonderland, un Christmas wonderland, wak cuanto cos leuk nos tin pa ofrece bo akinan na Keke Mega Mart. E ta asina amplio cu bo mester por haya decoracion, si e ta pa bo fiesta, bo cas, bo negoshi, bo kier nos ciudad, bo hasta tin hendenan ta tuma por ehempel proyectnan dilanti nan cas, nan ke decora algun matanan rotonde, mondinan tambe, nan ta haci nan hopi leuk. Awel, akinan bo por haciele paso nos tin e miho prijs y garantia cu bo ta sali felis y contento. Ey, keke Mega Mart akinan na Curaca Bay, bo sa con zuiver nan ta? Ami ta gusta e lugar aki pasobra tin tur cos pa bo cas, pa famia completo, e bon prijs. E guy ki nan doño, mi ta bisa bo cu e guy ki tin bon curason, e ta duna bo descuento riba descuento riba descuento, ke men bo ta sali gana aki den saconan yen. Curason contento, pasobra bo por cumpra tur loke bo ta desea temporada aki pa bo cas, pa renob'é, pa drech'é, ba cabi cumpra un cas bin kinan, bo ke decor'é, e temporada akinan ta temporada dushi di nacemento di Niño Jesus. Anto bo ke hinca bo cas den negoshi of bo fiesta di Noche Buena den un ambiente di Pasco, ambiente fin di aña, Bin akinan na Keke Mega Mart nos ta wara bo ey amplio lugar pa parkeer bo mester pleita bringa pasobra kinan hera bo ta drenta den lugar mi ke auto pasobra dilanti bo ta pare pero akinan bo ta haya tur locual ku bo mester abo por bin trankilamente ku full famia hasi bo compras pasobra nos lugar ta pa full famia famia chikito famia grandi of bo so ke bin hasi compras bo ta mas ku bon bini nos ta invita bo e temporada akinan Pa bo bin serka nos na Keke Mega Mart, e úniko store ku ta pensa riba full famia. Magia di Pasco. Mas aki rato nos ta bai ta mustra bo mucho mas di locual cu nos tin den store awe. Vooral e parti di pijama, nos tin mustra bo tambe e parti di lingerie, e parti di pantiesnan. Tur esaki hopi mas aki rato. Pa ora aki nos ta bai I and U Boutique y aki rato nos ta bek. I and U Shoetique Tin tur kos ku bo mester. Nos ta situá den Mall na Tankilander, banda di Wendy's. Nos tin tres butik. Tur tres ta spesialisá, sapato, kartera, tas. Bo tin di muchanan, mucha muhé, mucha hòmber, tur kos di mucha. I bo tin damas. Anto den e momento aki mi ta bai mustra bo kiko tur nos tin. P'e sapatonan, the latest collection ku nos tin, super bunita. I naturalmente bo ta kombiné ku su tas. Mas mi ta bai mustra bo den muchanan kiko nos tini. Y ultimo den seccion di damas, the latest collection cu un fashion show chikito pa abo tambe bin bishita nos na I and You Boutique. Nos ta warda bo. I&U Boutique, Shutik y tur nos tres tiendanan pa mucha y damas ta invita abo tambe pa bin shop cerca nos akinan na Tankilander. Ora bo drenta un boutique, ami lo conseha bo bay tur tres cu ta pega ban di otro. Bo ta shop conan unico, diferente, bo no ta haya otro caminda, kere mi. Y naturalmente abo ta sali contento ke regalo e pa bo of pa bo ser keri pa bo bishita cada un di nos boutiquenan, pa mucha, pa dama y esnan amante di sapato. Mi ta warda bo. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Di temporada di fin di aña, duna e bisiña un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Setar, ring, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy PM di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Ki magia di Pasco. Hey guys, bon bini serka nos na Red Dot Store. Fin di aña ta aserkando i nos tin tur kos ku bo lo por tin mester. Buskando produktonan di kapei? Den nos sortido grandi di My Elle Products mester por tin algu pa bo. Si no, Cream of Nature tambe lo por ta un bon opshon. E aña aki, Red Dot Store ta introdusiendo un kolekshon nobo di Ziaja Men. Di body lotion, body wash, face cream y hopi mas. Pasa cerca nos awe na Red Dot Store Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Y di Mari, nos ta bek akinan cla pa nos di dos segmento caminda nos ta bay mustra akinan na UMI Lingerie tur locual cu ta nos pijamanan. Un rato pasa nos a mustra un parti chikito, bo ta tin rope tambe y BH, pero awor aki nos tin mustra mas pijama y naturalmente nos ta bay mustra diferente opcionnan tambe den e pantynan cu nos tini, pues esaki tambe tur hende tin nan gusto. Tur hende tin nan selekshon kiko nan gusta i kiko no. I anos tin tur e variedat pa bo kinana. Sí, korekto. Nos tin pantynan di ta kuminsá di small te na tres extra large. Nos tin e pijama. E tur esaki no? E pijama ban halu rato asina aki pa nos bai wak e pijama e ora ku nos modelo ta lusiendo kaminda ku bo ta wak na e momentonan aki. Tin hende ta gusta pijama na hou karson I bo ta wak e blusa den seda, esaki ta ègt pijama pa drumi, pero den e kaso aki nos ta kis pa un short. Tin hendenan ta gusta i ta sinti nan mes mas kómodo ku e short, anto akinan nos ta wak pijama den diferente seda, nos tin e tekstura ta hopi importante, tin katuna, tin hende ta gusta katuna i tin otro hende ta gusta e parti di. seda, esaki tambe ta hopi gusta den pijama. Nos tin kolekshon amplio kinan atrobe di size small bai te ku tres XL pa abo tambe por bin buska esun di bo. Esun ku ta sinti anto pa bo mas komodo i atrobe nos tin un variedat masha grandi mes. Sí, korekto. Nos tin nos tin variashon di pijama silk, manera den e kaso aki e ta un pijama manga largo, short, pero tambe nos tin katuna, nos tin gran variedat en diferente size tambe. Mayoria di nos sizenan ta kuminsá plus. Plus size. Sí, masha poko nos tin regular size, pero nos tin sí pa ban bisa pa pa nos clientenan. Claro, tin un variedad masha grandi mes kinan ke men ora bo yega ta depende cada gusto, depende edad, tur esaki nos tini. Danki nos modelo pa asina aki nos mustra bo. Por ehemplo akinan nos ta bay un rato riba nos coleccion cu nos tini no. Esaki ta manera two, three piece esaki ta? Si, correcto. Esaki ta nos coleccion mes, nos ultimo coleccion ta nos mes marca Design in Aruba. Esaki ta silk mes, ta un calidad cu nos a busca basta di 100% silk cu no ke ben cu bo ta lav'el y e ta daña, e ta lav'el y e ta dura basta. Nos tin tambe esaki mi ta gusta pasobra e tela ta frio si bo ta tok'el. E por I hasi segun mi cuanto. e ta manda un second skin, no? E tela ta sinti mes cu un second skin, e ta masha dushi mes e tela. Correcto, bo ta, bo no ta sinti mes cu bo ta tene le Nada. bisti ni nada, pasobra e ta hopi dushi mes. So nos ta purba di tin e miho calidadnan den pijama lo mas cu por, mane esaki mes ta un catuna, ta Sí, size small. ai, ta sinti dushi. E ta hopi dushi, e clientenan ta gusta nan. Ya, ora bo bini ta abo mester wak kiko bo gusta y e importante di nos ta cu nos kier bo sinti bo comodo, bo mester tin e confortabilidad tambe. Nos tin otro propuesta kinanan di pijama. Sí, correcto. Esaki ta nos mesun pijama, nos mesun marca. Juan mi designa en Aruba. E ta di silk, e ta tres pida y e ta e ta bini en short. Este pijama aki ta yega te na cuater extra large. Esaki ta hopi importante pa bosonan bini, anto bo por haci un tryout pasa no pa bo sintia tambe con con e ta e ta feel, pasobra bo mester esaki ta algo di drumi cu nele no ke men bo mester sinti bo comodo. Sí, correcto. Aparte di esaki tambe nos tin catuna tambe cu ta bisti, nos tin catuna cu ta carson y e ta short tambe. Y en the meantime tambe cu por lucile tambe un anochi trankilo, sexy tambe cu un bote di biña. Bo ta sinta pafó den bo terasa cu un bote di biña einan. So e ta hopi leuk. Nos tin cu sinti nos mes femenina y esey ta parti di nos coleccion. Claro, nos tin cu disfruta y duna danki cu nos ta hende muhernan. Esun ku ta dominá mundu, ku ta manda mundu. Danki nos modelo. Asina kos ta, aunke mi sa ku bosonan no ke atmití, pero nos sa esei. Anto p'esei aki nan, na You and Me, nos ke mustra bo pa tur nos damanan, anto yam'e balente, hecho y derecho, nos tin un kolekshon masha bunita mes. Paso nos nos ke nos ke pa nos damanan sinti nan mes bon. Laga mi bisa bo algo, Tamara. Mi tin client, mi tin clientenan di 65 aña, nan ta bin cumpra dental, nan ta bin cumpra sexy baby doll, Y nan ta bin cumpra nan bunita beha pa nan por sinti confortabel. So, si un hende muher di 65 aña por haci esey, dicon nos ta hende muher te dia Dios ta yama nos? Claro, nos tin cu sinti nos mes sexy tur ora. Y si nos ta sinti nos mes sexy pa nos mes, e tin, e cos di mas importante ta cu bo tin cu tin e self love, e amor propio. Kico nos tin ki nana? Nos tin. Bara, ban un tiki mas, ha? Ok, esaki ta pijama, nos tin di pupis y nos tin tambe di koffie. Ay, cute, wak esaki nan, mi gusta e variedad. E tin tambe pa pone man aden. Ay, ta sinti mi caba na cas, pia hera, asina ke masha dushi mes durmi riba cama. Anto e bo ta atrobe e tela, esei mi kier bisa, bo tin un variedad den tela, no? Sí, correcto. E tela mes ta haci bo sinti confortabel cu en berdad bo kier tene cune henter e dia, si ta posibel. Dushi e ta, pero awor aki nos tin nos modelo atrobe, otro idea con abo por disfruta di nos pijamanan, atrobe un variedad grandi den e tela, den e design tambe cu nos ta trece. Sí, esaki mes ta un calidad di tela cu bo no ta sintiele mes cu bo tenele den curpa, ni por mas calor cu ta haci bo mes no ta bay sintiele tampoco pasobra ta fresco, e ta sexy. Y in the meantime, bo ta sinti super feliz cu ne tambe. Y atrobe bo por us'e si, por ehempel, bo no ke usa e parti rope riba djele, bo ta kita esaki, bo ta hon usa solamente e parti di e, bo ta bisa e shimi pa drumi den dje. Si, corecto, asina mes. So, djis hon bo ta kita ele y bay drumi trankilo y confortabel. Pasobra ta un tela cu no ta bay Ban bisa mitad di anochi no ta esun ku ta bai ranka bo, ai bo tin ku kita esaki pasobra no esaki ta un tipo di kalidat ku e ta bo ta drumi trankilo. Fantástiko. Danki nos modelo. Awor nos ta bai tambe na e parti ami ta yama nan esakinan ta e classic ones nan. Si nos wak bo no, esakinan tambe nos tini. Dus pa esnan ku ta pasobra tin hende muher ta gusta pijama pero a troma menshona short òf esun karson largo. Sí, nos tin hendenan ku nan ta buska karson trikuar, nos tin short, nos tin nos tin asta esun aki mes tambe ku nan ta gust'el e hopi ku ta tres pida tambe ku ta kapri ta e top i e ta e. E ta karson largo? Sí, e ta kapri ta. Ke mene bo ta wak e ta masha dushi mi. Ora bo bini trai e telanan, e telanan ta super komodo i bo ta wak e ta e ta ègt bo sa fantástiko, fasinante pasobra Tanto como den dia como anochi nan ta echt freshes, nan ta sinti dushi, esei ta idea. Nos tin mas idea tambe di locual cu ta nos lingerie nan. Sí, correcto. Nos tin baby dollnan cu ta cuminsa di size small te na tres extra large. Nos tin body tambe, nos tin set, nos tin boxer pa hende homber tambe. Esei mi kier a bisa awor no mi a wak, mi di esaki ta ora cu pa e cabayeronan cu ta bin cumpra lingerie pa nan casa. Nan tambe por nan tambe por haya algo kinanan y di mar pa nan no. Anto ta masha leuk mes e boxernan. Correcto, hopi biaha e hende muhe mes tambe nan ta cumpra lingerie nan ta bin busca e boxer tambe pa nan casa nan kier nan ta bin cu yen di diseñonan funny anto nan ya bo mester nan ta haci anochi mas. Ami sa ahora pakico mi ta regala Ivo esaki di intercambio di regalo bo ta esaki ta leuk p'el mi ta esaki ta parce Ivo. Hopi cute mes. Wak pe caballeronan ora nan bin haci compras pa nan casa, nan tambe por haya algo special. Mi sa si cuminsa ta bo size tambe. Si, e ta size small. E ta cla small. Si, asina mes. So nos tin hopi variedad y nos ta purba di mantene locual cu e clientenan mester aki nan. I bo ta wak tin hende atrobe ta gusta parti di string, si bo ke usa esunnan lingerie ku ta stringnan, e G-stringnan, òf bo kier gewoon unu normal, bo kier esunnan tambe ku tin lace, nos tin un variedat masha grandi mes den lokual ku ta nos pantynan. Sí, korekto, nos tin dental, nos tin kachetero, nos tin full panty, so nos tin tur kos Ban bisa cu hende muher por busca kinana. Anto dis prome cu nos bay Angeloy, wak e variedad, dis pa mustra bo con nos tin un variedad pa gusto pa tur edad. Bo tin cu sinti bo comodo, esey ta e prioridad. Esey ta e prioridad, so bo mester tin self care, so stima bo mes y ta bo mes. So no tin nada mas, si. Akinan nos ta yuda bo den tur aspecto, akinan hopi bia Nos tin hende ku ta drenta ku tristesa i ora e sali ta sali ku un sonrisa, nos ta hari. Tin biaha ta nos ta sinta aki nan bebe kofi mes pasobra nos ta purba di ta duna e mehor e mihor servisio i e mihor eksperensia, e mihor amor, e mihor konfiabilidat ku nos por duna na nos klientenan. Nos ta sinti nos na kas kaba kinan ke manera bo sa ku sa aki mañan bo por bin trankilamente. Mas aki rato nos ta bai duna abdikashon Unda nos ta atrobe na Metro Mall, nos ta bay duna aplicacion di nos horario, nos social media page cu nos tini, cu bo por interact cu nos y wak nos mercancia, tur locual cu nos tini. Y mas tambe, vooral pa e muchanan, ahorita ya nan awor ta bira hende muher, ora cu ya e pechonan ta cuminsa sali, bo ta un dama hoben, nos tin conta bo esey mas aki rato. Pa awor aki, Ivo, parti pafo cu e musica. Danki Xiomara, e ambiente tin cu sigui awenochi pasobra cu magia di Pasco sin ambiente musical, sin gaita, eigenlijk no ta magia di Pasco no. Nos tin cu deleita bo cu e dushi musica, cu e ambiente, sea cu bo ta na cas, bo tin un ayaca ta herbe of bo ta decorando bo cas. Pa nos ta un placer awenochi di por tin Maruba, nan ta toca e gaita tradicional masha dushi mes. Ke mensaki ta e momento cu e volume di bo television Subié duro pa asina ki bo por disfrutá di kada nota musikal ku e grupo aki ta presentá awenochi. Awe for di Metro Mall nos ta riba e parkeerplaats net dilanti di e boutique ku ta You and Me Lingerie Boutique ku nos ta tresiendo esaki awenochi. Ata aki, Maruba! Yo canto de noche y canto. Super bon! Maruba presentando awenochi den Magia di Pasco, specialmente pa abo televidentenan y te prome cu nan ta hunto cu nos, no ta bay te ultimo pasobra nos ta bay invita nan mas biaha pa bin presenta den Magia pa abo. Ya cu nos ta den luna di december cu eigenlijk nos ta den nos Bocht final di Magia di Pasco dia diesocho ta nos ultimo Magia di Pasco for di Paseo Herencia. Nos ta bai un seccion hopi gusta memey di nos televidentenan cu yama Do It Yourself. Esaki ta un seccion cu nos ta duna bo tipsnan con pa bo mes haci diferente decoracionnan na bo cas. Ata aki nos seccion di Do It Yourself pa awe nochi. Awe den nos segmento di DIY nos ta bay mustra bo con pa traha un snowman di palo. E ta un DIY cu nos muchanan tambe por traha. Pa traha e snowman bo ta bay tin mester di tres palo den forma di un circulo. Y un spray paint of tambe bo por verf e palonan na man. Prome stap ta pa spray paint of verf e palonan. E siguiente stap ta hot glue e tres circulonan di palo hunto pa forma e snowman. E siguiente stap ta opcional. Pa e snowman por keda pará, a kita e stand di un leishi i hot glue esaki ariba un palu. Pone un tiki hot glue na e parti patras di e snowman i pega e stand di e leishi patras di e snowman. Hopi fácil, tambe ora di warda e snowman. Tambe bo por pega un bloki chikito abou di e snowman pa asina por sigurá e snowman mas mihor. E parti mas dushi ta e parti di dekorashon. Den e video aki a usa un sticker di vinyl. Pa e kara di e snowman traha un smile pa e snowman. Su wowonan i tambe su nanishi. Bo por usa stickers òf tambe por fèrf esaki. Pa agrega un toke extra, bo por bisti bo snowman un manera cu bo curason creativo ta desea. Y nos ta bek akinan na You and Me Lingerie. Ta hopi importante cu awe nos ta duna algun recomendacion. Por ehemplo, hopi hende ta, bosa, henter ora nos ta busca pa wak riba social media kico tin, ofertanan, y bosanan tambe ta riba social media. Sí, ta corecto. Bo por haya nos riba social media, Facebook y Instagram na You and Me Lingerie Boutique. Nos tin nos website tambe na youandmelingeriearuba dot com. En nan nos tin tur cos in stock, kico nos tin, kico nos ta bay haya, nos promotions. Riba social media tambe nos ta publish si nos tin algun special, nos tin nos free delivery. Y nos tin manera boso por wak hopi accessories. Nos tin nos shapewear, nos tin nos flip flops pa nos pijamanan, nos tin diferente size. Y mas tanto nos ta purba di yuda e cliente no djis haya e size corecto. pero pa bo feel comfortable ku bo paña, pa bo feel confident ku manera bo sa manera ku e poder bo ta feel ora bo bisti un paña bo ta mustra nice, bo ta e feeling, dus esei tambe nos ta yuda bo kina na You and Me Lingerie. I esei ta hopi importante i mas ainda tambe un rato pasá mi a menshoná esaki, ora ku bo sa bo ta bira nan ta bisa bo a bira mucho muher grandi, e pechonan a kuminsá sali, pero tambe ora bo mester tin un bon bra, bo mester tin un bon sosten i vooral den kresementu di e pecho. Sí, esei ta korekto. Nos ta haya mayornan tambe ku ta bin ku nan yu muhé, nan teenage girls ku apenas nan kurpa ta kambiando. E ta tòg manera un poko exciting pa e kambio pa nos yuda nan. Anto despues e añanan ta pasa, manera ocho aña pasá mi mama ta yuda teenagers, despues di ocho aña nan ta mas grandi. Dus kambio tin di nan bira mama, dus bo ta yuda nan ku nan kambionan di nan kurpa. Tur esei nos por hasi kinan na I tienda. kon mas great tambe ta bosonan ta motivá i ta siña nos hende muhernan pa pa bo sa hasi examinashon propio ku ta hopi importante pa e pechonan pa asina si bo tin algu òf si bo sinti algu bo ta na tempu pa detektá esaki. No ta solamente bin kumpra un lingerie pero e ta duna informashon, yuda e kliente pa e tambe por kuida su mes. Sí, esei ta hopi importante. Hopi biaha nos no ta pensa ku nos tin ku eksaminá nos mes òf nos ta drùk ku trabou, nos ta drùk ku fiestanan, ku tur kos, pero nos ta lubidá e importansia di nos salud. Dus kada biaha bo bin kinanan tambe nos ta puntra bo, nos ta duna bo informashon, nos ta konsientisá bo pa bo no lubidá di hasi bo tèst. Esei ta hopi importante i boso tin brochures tambe kinan ku boso ta kompartí, no? Sí, klaro. Dis bo mustra bo wak, nan tin un mesa. Ku tur e brochuresnan ku bo ta haya ariba ku informashon si akaso bo mester bai un di e instansianan akinan. Sí, nos tin informashon, nos tin leu a leu nos ta hasi mane breakfast meetings ku klientenan, ku Bob, nos ta duna nan un charla, nos ta splika nan. E ta hopi nice. Tur es infor, si nos tin algo asina, nos ta post nan riba nos social media, anto e ora nos ta puntra klientenan ken por bai, e ora nos por Hasi algo asina ku nan. E ta hopi great. I atrabes boso social media tin no solamente kolekshon, pero tambe tin informashon ariba. Nan por kontakt boso nan. Kisas tin hende kier informashon, por ta nan ta nan ta pensa ku kisas nan ta usando un bra ku no ta e bra ku ta ideal pa nan. Nan ta usando un wrong size. Por bin kinan pa yuda nan tambe. Sí, nos ta splika nan e riba e size. Hopi biaha, wel, mi ta kere sigur un 60 pa 70% di hende muhé kinanan ta usa un size ku no ta di nan. Anto esei ta damage bo pechonan tambe. Anto ora nan bin e tienda, mi mama ta yuda nan tur detayes pa nos por kuida bo pechonan. Anto asina pa ora bo tin sierto edat, bo pechonan ta na su lugá ainda. I esei ta hopi importante. Un rato pasá tambe mi ta kombersá ku bo mama, e ta nos ta papia riba tin hende muhernan ta drumi ku bra. Esei no ta algu ku nos ta rekomendá. No, absolutamente ku no. Nos no ta rekomendá esei. E branan tòg manera nos kara, nos kurpa mester un sosiego. Dus ta mihó pa bo drumi sin behá, nan ta relax, mihó kos i tin un size korekto pa e next day. Anto no Preta, no chikito, no ku pusha bra, bo ke bo pechonan tur sa, no. Algo adekuá pa e mustra bunita, ku su sosten, bo ta haya kinan. Sí, pasobra a lo largo esei tambe por afektá e salud di e pechonan, no? Ora ku bo tin e wrong bra òf ku bo ta primi nan demasiado, esei tambe por tin konsekuensia dia di mañan pa nan, no? Sí, ta korekto. Pa lokual ku ta nos orarionan i unda nos ta situá, ki ora bosonan ta habri? Nos ta habri dies or di mainta te ku shete or di anochi. Nos ta na Metro Mall, lokal 27. Metro Mall ta un mall nobo banda di Pizza Hut. Nos ta offer tambe free delivery of si boso ta order riba nos website, nos por bai, nos ta deliver serka boso. Nos por hiba even sometimes bo ta order algo riba website pero esei no ta bo size of algo. Dus nos ta duna bo sierto opcionnan pa ora di deliver si bo no lo por pasa nos tienda. Tambe ta un di opcionnan fantastico e ora cu bo ta hopi druk anto bo mester entre otro un hende pa yuda bo busca nan e ora esey tambe bo sta duna extra servicio. Si, tur cos. Fantastico. Y e dia di fiesta nos ta bay ta habri tambe? Nos ta bay ta habri. Te ki dia? Te cu dia 23. Te cu Te cu dia 23, si. Pero si tin algo last minute of algo, semper por WhatsApp nos, semper por bay riba nos social media, anto nos por make it happen. Y ariba nos ta wak mayoria di coleccionnan tambe? Si, si, si. Nos ta post tur cos riba nos social media, kico nos tin, kico nos ta bay haya, ki cierto promotionsnan ta bay bin. tur kos. Tin un kolekshon ta yegando promé ku aña kaba, no? Sí, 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 pero esei nos ta bai, nos tinele enana komo sekreto pa nos por publish'é asun. Despues ta pone e kolekshon ku ta yega, pasobra tin hende ke sera aña, bo sa, un koló, nan ke un style, òf ya, pa dependé nan dress ku nan ta sera aña kuné tambe, no? Sí, sí, sí. No, e kolekshon ku nos ta hayando ta letterlijk tin tur kos. Ta shimisnan ku ta un poko habrí, shimisnan ku ta kompleto, esunnan ku ke support. Esunnan ku ke un koló ku no ta musa e kolornan nude, kolornan pretu ku no ta wòrdu hopi usá, asta kolornan colorful nos ta bai haya. Ke manera bo tin ku keda pendiente. Pero like e page di boso na ora nan por nan ta haya tur e notifications manera boso bai ta poniendo kolekshon ku ta yegando tambe djis aki. Aunke den store nos tin tur tur kolekshon ora aki nos tin tur kos pa bo ke men ora bo yega akinan bo ta haya tur loke bo mester. I si bo no sa loke mester tambe tin opshon, ma bo ta duna diferente opshonnan no? Si si si. No, nos ta duna bo e opshon kinan. E gift bond tambe. Dus si bo no sa ki pa kumpra pa e hende. I si bo sa ke ta gusta esei, esei ta un solushon. Si, nos tin gift bond tambe, dus we got you. Ke men djis yega kinan, bo no sa size di hende, bo no ta muchu sigur ki size e ta bisti, esei tampoko no ta un problema kinan. Nos ta yuda bo ku mil amor, djis pasa serka nos i mi a gusta ku hopi bes asta boso ta sinta bebe kòfi ku boso kliente, kombersá ku nan. Esei ta ègt un bonding ku bo klientela. Sí, sí. No ta djis e beha, e kliente ta bira praktikamente famia di e tienda. Dus nan ta keda bin ki nan, nan ta konosé bo, e nòmber, nan ta kumindá bo, ya kaba ku e konfiansa einan, pasobra nan ta konfia bo, nan a konfia bo pa un parti hopi importante di bo kurpa. Anto pa nan bin bèk, it's a great feeling. Sigur ku si. Ocho aña largu. Ke men, nos ta e awor aki den un location nobo, amplio parking space parti fafó. Abo tambe por bin hasi bo compras trankilamente aki nana. I si bo tin pregunta, semper boso nan experto den kas ta ei pa yuda. Si. Hopi danki. Di nada. Sa, bo ta wak kon dushi bo ta sinti bo kinan na kas. Ora bo bini, bo por sinta komodamente, dal bo te of bo kofi pa bo tambe disfruta di tur lokual ku nos tin den store. Pa ora ke bon konseho, aki rato nos ta bek akinan na You and Me Lingerie. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Alan Cardoz, situá na San Nicolas bandi principal, a caba di haya cargamento grandi di paña pa henter famia. Tambe un seleccion grandi di accesorio, di sapato, tas pa damas y cabayero cu bon prijs. Pasa bishita nos pa e temporada di fin di aña. No lubida ku akinan na Alan Cardoz bo ta haya tur kos pa bo kas i henter famia. Orario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or di anochi non-stop i djadumingo di dies or pa dos or di merdia. Nos ta warda bo. Maybelline New York, new Fossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length. Surreal impact. Are your lashes real? New Fossy Surreal, Maybelline New York. Y nos ta bek televidente ora ki parti paden ya na e parti final Xiomara tabata un show super nice awe y nos kier a invita tur hende tur locual cu bo a gusta awe tur locual cu Nicole y Idimar a papia bo por pasa mañan ya for di trempan nan ta habri pa asina ki bo cumpra pa regala bo casa bo señora bo amiga of abo mes dama por yega aki y cumpra bo lingerie. Sí, y atrobe tur size di small te cu 3XL nan ta bende akinanan, di pijamanan tambe. Y e ta un educacion con pa abo sinti bo comodo. No ta djis un lingerie, sino educa abo tambe dama pa cuida bo mes. Mi tin sigur cu e Mama Claus cu nos a menciona na inicio ey lo bay wordo bendi na hopi entrante mañan. Dus nos ta Idimar, Nicole, masha danki pa tin nos awenochi. Nos a pasa super gezellig na boso lugar. Masha danki pa bosonan. Mi ta hopi contento cu bosonan a bin, bosonan a disfruta e anochi tremendo aki y un feliz dianan di fiesta tambe. Danki Nicole, abo tambe pa asina aki ta hunto cu nos den un otro transmision for di boso lugar, un lugar hopi bunita por cierto. Masha danki pa bin kenanan. Hopi great mesivo ke men ya bo sa unda ku bo por regala bo a bisa ora amiga bo kolega. Abo por ehempel komo kolega. Televidente masha danki pa e sintonia. Nos kier a invita bo si ku djaluna ku Dios su poder nos nos lo tei ku otro edishon di Magia di Pasku. Nos lo ta for di Ofisina di Turismo ata pa asina ki trese pa bo nos edishon di Magia di Pasku. No perde nos, nuebor nos tei bek. Sigur. Pasa un felis y un dushi weekend. Bon fin di siman te djaluna ku Dios su poder. Bon nochi. Qué haré yo cuando no tenga en el bolsillo tres lochas Para comprarle una brocha y pintura pa la bemba Ay, qué haré yo cuando no tenga en el bolsillo tres lochas Para comprarle la brocha y pintura pa la bemba Ay, Baby negra, ponle ritmo a tu cintura. De negrura, que ya el golpe va a empezar. Y yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia. Con ese color rojo en la bemba parece que ella está encandilada. Y yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia. Con ese color rojo en la bemba parece que ella está encandilada. Yo quiero seguir cantando hasta por la madrugada para que siga bailando la negra cumba cumba. Macumba, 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 macumba. Es que esta negra al bailar a cualquiera lo estremece. Maraquea, maraquea. Porque bailando parece que se fuera a desarmar. Maraquea, maraquea. Es que esta negra al bailar a cualquiera lo estremece. Maraquea, maraquea. Porque bailando parece que se fuera a desarmar. Baby negra, ponle ritmo a tu cintura. De negrura, que ya el golpe va a empezar. Y yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia. Con ese color rojo en la bemba parece que ella está encandilada. Y yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia. Con ese color rojo en la bemba parece que ella está encandilada. Yo quiero seguir cantando hasta por la madrugada para que siga bailando la negra cumba cumba. Macumba, Síguele dando macumba, de aquí pa' allá, macumba, negrita bella. macumba. Si se toma un palo de ron.